Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi ahalla lana an-nikaha wa harrama as-sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahli at-tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Fa in ata'nakum fala tabghu ilaihinna sabila. Al-ayah. Ulama'una al-a'izza wa masyayikhuna al-ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus, ajunan sè molja Kiai Haji Zaini, bân salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Ismail, jhughân bhâdhân kaulâ agungngaghi. Bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu persatu karena keterbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Kedua mempelai antara Ananda Uswatun Hasanah kalabân raka tercintaèpon Muhammad Soleh, Ustazah Uswatun Hasanah kalabân rakana Al Ustaz Muhammad Soleh. Tor jhughân ta' kalèp Sohibul Manzil wa Sohibud Dakwah sa'at mangkèn, èngghi ka'dinto Bapak Supari. Tor jhughân Sohibul Hajah, Sohibud Dakwah, Ibu Mu'adah. Tor jhughân orèng seppo dhâri kedua mempelai. Orèng seppona Al Ustaz Muhammad Soleh, Bapak Saidi sareng Ibu Sina. Tor jhughân orèng seppo lakè'è Ustazah Uswatun Hasanah, Bapak Sahlan. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, baik dhâri keluarga bhisan otabâ sadhâjâ tarètan tatangghâ bhâlâ sè sa'at mangkèn akompol è ka'dinto tempat. Sè partama, torè kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan bisa rong-ngerong, bisa along-polong, aghi-pangghi areng-sareng. Tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ bân ajunan nyombhângnga du'a barokah dâ' kamantan sè kaduwâ. Samoghâ'â jhudhuwân sè bi' Allah èpapolong malem mangkèn, Ustazah Uswatun Hasanah kalabân Ustaz Muhammad Soleh, bânnè coma jhudhu, bânnè coma èpapolong è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat pagghun èpapolong. Bân samoghâ'â kalabân barokana mantan, sadhâjâ sè hadir padâ'â tekka hajhât kabbhi. Manabi sè akaluwarga dhâri sè hadir mandhâr dhuli ngaghungè pottra. Manabi sè ampon ngaghungè pottra, pottrana mandhâr dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Manabi dhâri sè hadir sareng Allah ghi' ta' èparèngè rejhekkè sè bânnya' kalabân barokana acara mangkèn èpasoghi kabbhi. Bân samoghâ'â sadhâjâ sè hadir èpalanjhâng omor sè barokah. Mon sè hadir bâdâ sè lakè' ghi' ta' abinè, mandhâr dhuli atapangghi bân jhudhuna. Ana'na sapa amin, ya? Kènè amin. Apa bilâ ta' amin, kok jhân soro abinè amin, ya, Bang? Karena kènè, ro abinè amin, ya. Nanti dia mundur boleh jadi. Jhughân sè binè' sè ghi' ta' akaluwarga, sè ghi' ta' alakè, kalabân barokana pangajiân mangkèn, alakè engko' lo' papa ngaji. Ayo. Ayo, Nek. Hah? Coba apa pakai jantan? Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Tojjhuwânna kabit ka'dinto sè palèng rajâ, hadirin, manabi ngèrèng dhâbu sè èpadâpa' sareng Al-Imam Hujjatul Islam, Al-Imam Ghazali, ka'dinto li baqa'i naslil anam, kèng terro ngaghungna pottra. Ada satu kitab namanya Kitab Niyatut Tazawwuj. Neng kètab nèka èbahas, orèng akabin, orèng abinè ka'dinto èpakon pateppa' kaadâ' niyatta. Niyat karena atoro' parèntana Allah. Akabin nèka bânnè masalah kabhutowan, tapè masalah atoro' pakonna èpon Ghustè. Artèna, akabin nèka ibadah. Sampè' bâdâ sèttong hadis adhâbu sanèka. "Idza tazawwajal 'abdu faqad istakmala nisfad din." Mon orèng lebbhu' bârâ' ka'dinto akabin, kèng neng hadis adâ' lebbhu' bârâ' ngghi. Enjâ' tao paèsaè ngghi, ya. "Idza tazawwajal 'abdu," mon bâdâ sèttong orèng akabin, mon bâdâ rèng lakè' abinè, mon bâdâ orèng binè' alakè. Maka ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Faqad istakmala nisfad din." Maka orèng ka'dinto ampon nyampornaaghi saparo aghâma. Dhâddhi, mon aghâma nèka 100%, kapan marè akabin, 50% nèka la èpatotop bi' akabin nèka. Karè 50%. "Falyattaqillaha fin nisfil baqi." Ma'lè 100 nèka samporna aghâmana. Mon la marè akabin, lowang aghâmana 50%. 50%-na patako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la andi' lakè, mon la andi' binè, patako' dâ' ka Allah. Berarti aghâmana rèng lebbhu' bârâ' nèka ampon samporna. Dâmma, Ka'? Nyambunyo tingangko èpoter ka bâdâ dâjâ kan, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon la abinè, mon la alakè, saparo aghâma nèka ampon samporna. Pertanyaannya, soro ka attas bi' mic aja, Kak. Ta' tomanè papèyar rèng ghântheng, ya. Anapa rèng akabin nèka mè' cè' rajâna faidana sampè' aghâma 100% kalabân akabin ampon lastarè samporna saparo. Bâh. Mè' pas akabin nèka bisa mendapatkan tempat separuh di dalam agama. Duhai bulan separuh, kembaran cintaku. Lanjut, lanjut. Kini bersemi walau tak. Kenapa kok separuh? Perhatikan, perhatikan. Pèrèngaghi, Bu, pèrèngaghi. Anapa akabin nèka mè' saparo? Sampè' orèng sè marè akabin aghâmana samporna saparo. Mon terro samporna kabbhi patako' ka Allah karèna. Ma' perkawinan itu kok sebanyak itu? Bi' ulama èdhâbuwâghi, karena aghâma nèka bhâkal rosak gara-gara duwâ'. Bâdâ duwâ' parkara sè marosak aghâma, hadirin. Perhatikan, agama itu akan rusak dengan dua perkara. Sè pertama, aghâma nèka bhâkal rosak gara-gara tabu'. Napa maksodda tabu'? Kalabân dhâ'ârân, kalabân dhunnya, ngghi, kalabân pèssè. Nèka urusan bân tabu'. Ma' ngèco', ma' korupsi, ma' ngala' dhing orèng. Gara-gara tabu'. Dhâddhi aghâma nèka sè pertama èparosak gara-gara tabu'. Sè nomer duwâ', è bâbâna tabu'. Mayu tekku bâbâna tabu'. Apa dia tak satu tahun jekap gitu ya. Toron ka, ya, Bang. Mon tè pola di atas, cè' toron, Bu. Kan mari toron. toron dhibi', bâgi. Depan pangajiân marè toron dhibi'. Kan ghi, kan? Mon kita marè kan ta' toron. Perhatikan. Dhâddhi sè marosak aghâma duwâ' nèka, hadirin. Sè partama urusan dhunnya, nè, urusan tabu'. Sè nomer duwâ' urusan lawan jenis. Mon rèng binè' èpabudhu ghârâ-ghârâ rèng lakè'. Mon rèng lakè' èpabudhu ghârâ-ghârâ rèng binè'. Duwâ' nèka sè marosak aghâma. Coba bi' sampèyan tarèna. Ma' rosak aghâma. Mon ta' duwâ' nèka panyakèddhâ. Mon ta' urusan dhunnya, pastè urusan paraban. Mon ta' urusan paraban, pastè urusan lancèng. Mangkana mon la alakè, mangkana mon la abinè, aghâmana saparona nèka ampon samporna. Arapa? Aman sè è bâbâna tabu'. Yo, sapora, sapora, ghulâ bânnè akandhâ rusuh nèka, akandhâ hokom nèka. Ongghuwân, kapan la alakè abinè, aman. Aman. Maka mon sè è bâbâna tabu' nèka aman, karè sè è tabu' ma'lè aman. Carana, "Falyattaqillaha fin nisfil baqi." Ma'lè mas'ala dhunnya nèka padâ aman, patako' ka Allah. Carana, enga' sampèyan nèka tako' ka Allah nèka bâdâ pangajiân entar. Jhâ' molaè ghellâ' sadhâteng. Sadhâteng ta' lem dâteng. Mangkana sapidato kodhu ngartè. Mangka sapidato cè' abit, Pak, ka bengkona èpèsowè sè hadir. Colong mobil cè' lanjhângnga. Arapa, Bu? Billahi tengnga potong sadhâteng. Enten jhâ' kobâtèr, ta' kèra abit ghulâ. Enten ghulâ. Bâh, arè bânnè imtihanan, Bu. Mon imtihanan mangkèla kol 2 no apa-apa. Arè acara mantan dia. Bânnè karo urusan bersanding, bânnè urusan bertanding, dâ' gimana? Iyâ, mon sè laju, ya. Apa mon sè anyar, no? Arè penasaran abit kolè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Duwâ' nèka sè marosak, hadirin. Duwâ' nèka sè marosak. Mangkana èpakon dhuli akabin. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Ya ma'syaras syabab, he orèng lakè', man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Mon sampèyan mampu, al-ba'ah nèka mampu è dâlem biaya, bânnè mampu abinè. Mon masalah mampu abinè, sapora, sapora, ta' osa orèng, makè kocèng tokang. Sapora, kaulâ kandhâ hokom. "Man istata'a minkumul ba'ah." Ma ma'nal ba'ah? Napa sè ènyamaè ba'ah mampu nèka? Ca'èpon ulama, mon bâdâ rèng lakè' mampu aberri' sodak, mampu aberri' mas kabin, bân mampu aberri' nafako saarè samalem. Dhuli akabin rèng lakè', dhuli akabin. Oleh. Panitia, nyarè sepeda terakhir ke buku. Rèng lakè' sè mampu, torè dhuli akabin, dhuli akabin. Kaulâ heran mangkèn tor kadhâng bâdâ na'-kana' lakè' nèka soro akabin, dino siap. Kaulâ kan upacara bâdâ siap, Pak. Sè bujâng soro abinè ta' lem-ghellem. Jhâ' ghulâ sè andi' binè katèla' mantan haram terro abinèya polè. Iyâ la, kèng tako', Bu. Kèng ta' tako', Bu, la rampè, Pak. Yang tepak ka DKI, Bu, ini di bawah kekuasaan istri. Ongghuwân. Ghulâ sè jâgâ pidato nèka mon kanto. Ka-10 yâ jâgâ pidato, ghi' bhuru. Kabâtiyân yâ jâgâ pidato, mon è roma ngèdingngaghi pidato. Teppa'na Al-Mukarramah, Al-Mukarramah, marè. Adâ' mas, iyâ, Pak, harus boros kabbhi. Ca'èpon Kè Musleh, Kè Musleh teman dhâbu, "Ghulâ nèka mon è lowar singa panggung, yâ, Pak. Bârâmpa orèng tako' bisa ngadhebbhi ghulâ. Jhâ' singa panggung, kèng mon è roma kocèng." Coba Kè Musleh kèng ongghuwân, Bu. Iyâ, iyâ, kè lakè' jhâ', Pak, kè, Pak, tèko ta' bok-tèbok kabbhi nèka. Bok-tèbok. Jhâ' sè lakè' sè èghâbây sarapan. Jhâ' tor kadhâng sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ta' bisa. Tapè bânnè sapono. Nèka sè bânnya' kobârâ'. Dâ' bârâ' sangkep. Hah? Oh, ka tèmor. Oh, sè bânnya' ka tèmor, Bu. Ka tèmor Kalampès, no? Jadi pas nga' tengah dinna' la, kira. Ini kameranya padâ ka janda, ya. Jadi cè' pènterra sampèyan, Mas. Aduh, ta' odi', Pak. Cè' ghâdhâ, cè'. Iki nyuting rèng lakè' padâ ka janda, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Tao. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Karena orèng nèka mon ta' dhuli abinè bân ta' dhuli alakè marosak, maka Kanjeng Nabi padhâbuwâghi, "Ya ma'syaras syabab, wahai pemuda-pemuda, man istata'a minkumul ba'ata, barang siapa di antara sampeyan yang sudah mampu memberikan mahar dan mampu memberi nafkah satu hari satu malam, falyatazawwaj, dhuli abinèya." Pas bâdâ pertanyaan dâri sahabat, hadirin, "Ya Rasulullah, ma' orèng lakè' sè èsoro abinè, orèng binè' mè' ta' èsoro alakè? Mon rèng lakè' èsoro abinè, mon rèng binè' dâ' remma, ya Rasul?" Kanjeng Nabi pas adhâbu sanèka, "Hulluhunna bidz-dzahabi wal fiddah." Ya sè èsoro akabin jâ' orèng lakè', polana orèng lakè' nèka bisa mènta orèng binè'. Mon rèng binè' ma' ta' èsoro akabin, laèn. Parènta ka orèng binè' nèka bânnè èsoro akabin, tapè hulluhunna bidz-dzahabi wal fiddah. Mon andi' ana' binè' nèka rabâdin, angghuyi paghântheng, mellèyaghi emmas, sanèka, Bu, mellèyaghi MS Glow. Ana' mètorot embu' ong sè adâ-adâ, ya Allah. Jhâ' ngatèla' beddhâ orèng samono nèko pas enga' karnaval è mowana. Pèpèna tok abârna empa', konèng, mèra modâ, dongker, buddheng. Pola tao rèng dâteng ka bhungkana ajâm rowa. È dinna' biru, è dinna' mèra. Dhâddhi ta' padâ sè èpasang. Ya Allah, ana' anjir rabâdhi embu', ong sè lan-samalèna beddhâ. Jhâ' mon la kadhung ngatèla' ka sè beddhâ sè mènor, jhâ' ghulâ dhâddhi tako'. Arè orèng apa din-dâdin jhâ' ghulâ. Jhâ' ghulâ sakalèyan è pangajiân, Bu, bâdâ rèng binè' è adâ' ghulâ nèka. Alèpènan mèra, apa la ghellâ' ghighina noro' mèra, mara. Ngallè ka ghighina bibirra ta' ètemmo. Sakèng dâri tebbel sè alèpènan, Bu. Ana' angrabâdhi, yu. Pas embu', ong sè asalè neddhâ ana' ngètorot. Arè, Ka', arè bâgiyân tante-tante garis ganas. Apa ta' iyâ? Pangajiân entara ka pangajiân mangkèn, kalambhina molaè bâri' la èsetrika. Molaè ghellâ' aku cè' yâ ambu idhâng aku. Pas embu', ong sè ta' bu-ambu sakalè. Berarti sudah ya. Allah, ana' ngètorot embu' ong sè ngangghuy MS Glow. MS Glow nèka bâdâ krim pagi, bâdâ krim siang, bâdâ krim malam. Mon sampè' mellè bân lulurra 2 juta. Kaos salakèna bâdâ bâcana è budi, istri glowing, suami kering, ya. Tompes kalakowan sabulân, pek tadâ' bi' beddhâ' sakalèyan. Ya coma cè' la 2 juta, Ka'. Tèra, potè, ngènyèr, lècèn. Bâdâ lalak nyabâ' ngolos. Kadhâri lècèn. Mangkana mon binè ghulâ, binè ghulâ ta' èmellèyaghi. Tako' ghulâ kapan nyèyom tabâlâccar. Lècèn. Ma' ta' tao, Bu. Lambâ' marè èmellèyaghi binè ghulâ. Èng mangkèn èambuwâghi. Larang ghâllu. Binè ghulâ soro mellè beddhâ' yen-yen, Bu. Beddhâ' modâ. Akolèt. Akolèt itu. Kan modâ sè 35 kok. Pak tokang gitu, tokang kok. Mon sè modâ tokang. Haji, Pak, kula ajuwâl dan kiai kok. Waktu Pak kering gini apa dinna? Ya, pidato di bâbâ pèsa kula ajuwâl dan kiai kok. Tek kula masak mon pedagang Pak ghântheng engko' niku. Ahu pangkabin sekali, Pak. Makopa oba. Allah, sampèyan, Mbak. Sapora, sampèyan nèka tao ka rèng ghântheng, apa gitu. Sè obâ tangko' obâ, ngghi. Ngara obâ teka dungko', ngadhâ' ghândhu' sè dâggi' èko. Gila, Bang, ta' ollè sampèyan pola kompoy, iyâ, Bang. Kaulâ ri-bâri' pangajhât terang. Apa lagi? Ngaji, ya, kan? Tambah dari kaca Pak Hendri bina kana' ka adu. Bina kana' kok nyambu kancana bulan ini gini, gini. Belum betis sudah sekali kok. Jhelling, dong, mungkin ini mon abunuh itu. Ya, ada bukan maksudnya, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, pon. Sapora, sapora. Bâgi sampèyan ghâjâ', kènga' èngghi. Sapora, bânnè èntara ghâjâ', bulâ bukèng mon ta' èghâjâ' sampèyan ngèco'. Lah iyâ. Bânnè hoso'. Itu apa namanya? Jadi, perhatikan. Bâdâna polè, bâdâna polè. Bâdâna polè, sering lagi. Dâ' emma bâghellâ'. Ada bensinnya. Pon, bâdâna polè. Dhâddhi orèng akabin ka'dinto masamporna saparo aghâma. Ma' saparo aghâma. Ma' cè' rajâna faèdana akabin. Èngghi karna sè marosak aghâma nèka bâdâ duwâ' sè biyasa. Pastè duwâ' nèka sè marosak. Sèttong urusan dhunnya, nomer duwâ' urusan orèng binè'. Urusan orèng binè'. Sampèyan kan orèng lakè', ya ma'syaras syabab, dhuli abinè'. Anapa ma' orèng lakè' sè èro abinè'? Anapa mon orèng binè' mè' ta' dhuli èsoro alakè? Sè partama, hadirin, mon rèng binè' parèntana bânnè èsoro alakè, tapè èsoro mabhâghus bhâdhân, ma'lè menarik ka orèng lakè'. Mangkana ka rèng seppona, "Hulluhunna bidz-dzahabi wal fiddah." Sanèka. Dhâddhi, mon masalah urusan èpakon akabin, pon èro dhuli akabin. Sè lakè' èro dhuli abinè', sè binè' èro dhuli alakè. Mon karo sè lakè' èro dhuli abinè', mon sè binè' ta' alakè, abinè' sapa, yâ? Kocèng. Kocèng. Binè' sapa, yâ? Janda. Oh. Sè umur 18 sè kabin gitu. Kabin kabbhi. Kabin kabbhi, kok. Iyâ, cukup duit, nah, kok. Perhatikan, perhatikan. Anapa ma' rèng lakè'? Perhatikan sè ghuru. Karena hadirin, mon rèng binè' parèntana bânnè sanèka, karena rèng lakè' sè nyarè rèng binè'. Sanèka ghellâ', maka orèng binè' èpakon bhâghus, èpakon bhâdhân rèng binè' iffah, ajâgâ bhâdhân, pasaè, èpakon api-rapi, ma'lè menarik. Maka kalabân saka'dinto berarti sè lakè' dhuli abinè', sè binè' dhuli alakè. Anapa ma' orèng lakè' polè sè èro akabin, hadirin? Karena, perhatikan, nèka nè. Karena urusan lakè' binè' nèka, aslina, Ka', aslina, sè bânnya' budhu nèka, napa rèng lakè' èpabudhu bi' rèng binè', napa rèng binè' èpabudhu bi' rèng lakè'? Bânnè, rèng lakè' sè budhu marghâna orèng binè'. Mon rèng binè' budhu jhughân kèng korban, Bu. Bânnè, Ka', bânnè masalah. Sanèka, sanèka, lho. Coba, coba, coba. Rèng lakè' nèka bur-lebburna orèng binè'. Rèng lakè' sara saos, nèka bur-lebburna ka orèng binè'. Sementara orèng binè' bur-lebburna bânnè ka orèng lakè'. Kèrè, bhuktèyaghi bi' ghulâ, perhatikan. È dhâlem Al-Qur'an, orèng nèka mon maso' sowarghâ, bâdâ bâcaan sanèka è dhâlem Al-Qur'an. "Hurun maqsuratun fil khiyam." Orèng 10 sè maso' sowarghâ, maka budiyân bhâkal èberri' bidadari. Maqsuratun, sè tè-potè. Kadhârina potè, bidadari nèka naradhâng, ca'èpon ulama. Bidadari nèka mon ngènom. Bibi' sè ngènom. Iyâ, mè' èangka'aghi ta' dhu-ghendhu. Orèng apidato ngoca' sambi mèkkèr nga' ghulâ nèka, jhâ' sakènga sepeda motor, sepeda motor ajhâlân. Dhâddhi mon ajhâlân parlo bensin. Mon arèya kan sepeda èparkir, yâ. Pas èparkir adâ' karèna pa-apa. Cè' bâri' berkat, pas èbukka' è dinna' èpadâddhâ sakalè jhâlân-jhâlân. Bidadari nèka sakèng dhâri potèna, sakèng dhâri konèngnga sampè' naradhâng. Bidadari nèka mon ngènom aèng, aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka paddhâng dhâri lowar, Ka'. Mon paraban lebbhu bârâ', mon pas sampè' aèng dhâri lèsan aghili ka bâbâ paddhâng, kèng jâgâna tèdung ajâ. Ajâ rajâ udah tenang, dapat juga tega tidak sekali panjang menjadi suara. Perhatikan, perhatikan, Bu. Orèng nèka mon maso' sowarghâ, coba perhatikan ayat Allah. "Hurun maqsuratun fil khiyam." Orèng sè maso' sowarghâ nèka èberri'in bidadari-bidadari sè tè-potè, hadirin. Fil khiyam, sè èsiapaghi è tempat-tempat. Pas bâdâ sè atanya, "Ustaz, mon rèng lakè' maso' sowarghâ nèka èberri'in bidadari, mon rèng binè' maso' sowarghâ, pola èberri'in bidadara?" Kan bâdâ sè atanya sènè kan, ghi? Mè' coma bidadari è sowarghâ nè, mè' coma èberri'in orèng binè' paraban. Mè' adâ' carètana èberri'i lancèng, sehingga sè binè' pas ollè bidadara. Laèn, hadirin, karena bâdâ dua ayat, sèttong èberri'i bidadari, neng ayat sè laèn, sanèka ayatta, "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, wa libasuhum fiha harir." Orèng-orèng sè maso' sowarghâ èghellângè sokona kalabân emmas, èberri'in mottèyara-mottèyara, pas èparèngè kalambhi dhâri sottra. Lengngenna èghellângè, kalongnga èberri' sè rajâ, mottèyara-mottèyara, kaènna dhâri sottra. Ghulâ atanya, mon èberri'in bidadari, berarti nèka untuk orèng kèng mon aghellângan kalambhi sottra, ammasan, amottèyara'an, nèka berarti orèng dhâddhi pos-apos è dhâlem sowarghâ nèka sè èbâghi ka sampèyan nèka ta' padâ antara sè èbâghi ka rèng binè' bân sè èbâghi ka rèng lakè'. Ma' ta' padâ pos-apossa. Polana secara fitrah, secara kebiasaan, bur-leburna rèng lakè' bân rèng binè' nèka ta' padâ. Orèng lakè' nèka bur-leburna lakar ka orèng binè'. Sementara orèng binè', bur-leburna nèka bânnè ka orèng lakè'. Jelas? Jelas? Orèng binè' nèka bur-leburna bânnè ka orèng lakè'. Sementara orèng lakè' nèka bur-leburna ka orèng binè'. Perhatikan bi' sampèyan, ghi. Orèng binè' makè mellènga dâ' remma ghi' bujang, kèng kapan alakè, ambu sè mellèng, bârâs. Orèng lakè' makè ta' patè mellèng, andi' binè', makè andi' binè' mon ngatèla' rèng binè' raddhin sarong nganggo losor polè. Arè kè' lakè', mon ta' parcajâ ghi sampèyan. Rèng lakè' nèka, hadirin, lakar bur-leburna ka rèng binè', mon ka dhunnya rèng lakè' ta' patè lebur. Mangkana rèng lakè' nèka ka binèna, kor sè binè' ro'-atoro' oca', makè la mènta'a pèssè bârâmpa pagghun ètorotè ta' kèra èman, bhender, la? Ta' kèra èman. Roma bân sè essèna kana', kandhâng bân sè essèna ghibâ, lomari bân essèna kana', sarong bân essèna. Ongghuwân, Bu. Perhatikan, rèng lakè' nè mon ka dhunnya, hadirin, bânnè sè èpèkkèr orèng binè'. Mangkana, rèng lakè' nè ta' padâ bân rèng binè'. Sampè' bâdâ pepatah mengatakan, seorang suami akan mengorbankan harta untuk istrinya, tapi seorang istri akan mengorbankan suami demi harta. Bener? Bener. Hei, mantan lele bener, lele bener. Ada kok bak turunan. Terro tao alako napa? Ayo. Arè, kan laèn kalambhina rèya bân kalambhina rèya. Ku agak jerangga. Cè' rokka bâina ghi' bâgi bi' orèng laèn. Ku model jâ. Arapa? Laèn secara fitrah, Kak. Rèng lakè' nèka bur-lebburna bânnè dhunnya, tapè lakar bur-lebburna ka orèng binè'. Sementara rèng binè' nèka bur-lebburna bânnè ka orèng lakè', tapè ka dhunnya. Mangkana, seorang suami akan mengorbankan hartanya demi istrinya, sementara seorang istri akan mengorbankan suaminya demi harta. Rèng lakè' nèka kor sè binè' èkator ngoca', mènta anapa bhâbhâkan ètoroti. Kèng rèng binè' laèn. Dina makè lakèna ta' lè-molè di Malaysia, sè pentèng bân bulân kèrèman lancar. Ih, betul. Èngghi. Kor la èberri'i ghellâng, èberri'i kalong, pèssè, makè sè lakè' tadâ' lo' pa-apa. Kèng mon rèya, rè, termasuk rèya. Mangkana, Bu, jhâ' ghetton, mon bâdâ rèng lakè', mon lakè' sampèyan apolè jhâ' rèng binè', tadâ' normal, Bu. Yâ, mon kor ajhât, Bu, Pak. Jhâ' lambâ' tadâ' bâdâ laguna. Pernah suatu hari kutemukan kakek dan nenek bertengkar di jalan. Lanjut. Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua. Apa lu, Bang? Jadi secara orientasi gak sama, laki-laki dan perempuan gak sama, hadirin. Ta' padâ, mangkana orèng lakè' nèka. Polana rèng lakè' nèka pemikirannya yang terbesar itu terkait masalah perempuan. Maka rèng lakè' èpakon dhuli abinè. Orèng binè' bhunten, kan? Mangkana rèng lakè' binè' nèka mon atokar, sè sarmo kaadâ' pastè sè lakè'. Lekkas buto rèng lakè'. Èngghi, kan? Mon rèng binè', enjâ' nang-tennang apa-apa polè, bâ' kabbhi 3 bulânan, kok. Kèng mon rèng lakè' atokar bân sè binè', ollè 3 arè kè' nyèlè kè' polè. Kapan para' mau ribut? Kadhâng terro nyapa ka sè binè', sè nyarè marghâ, terro nyapa, apa kan apa ya? Kadhâng terro nyapa, pè-apè nyarè senter. Kèng kadhâng gupo sè nyarè senter, senter sambi èsenterraghi. Dâmma senter, dâmma sè edit mana? Sè binè' nyambi, sè tegghu' jiyâ bikin matana ya, kok. Atokar, kok. Arapa ma' dâ' iyâ rèng lakè' nèka lekkas buto ka rèng binè', Bu? Kèng mon rèng binè' belum tentu buto ka orèng lakè'. Dâ' iyâ buto. Padâ buto, cuman tingkatannya nggak sama. Sampèyan nèko bur-lebburna emmas, Bu. Makè sè lakè' tadâ' kor emmas. Mon rèng lakè' makè ta' andi' dhunnya kor binèna empa' sampon. Wah, ayo. Bahaya. Bhunten, nèka secara fitrah, nèka secara fitrah. Sapora. Kaulâ nèka bânnè niat ngoco orèng lakè', ya bânnè niat ngoco orèng binè'. Kèng bâdâ pa' hokom, sampèyan ta' osa tengngejjhâ. Jelas, jelas. Makana, torè kè' lakè', sè ghi' ta' abinè dhuli abinè, ghi' binè' sè ghi' ta' alakè mandhâr dhuliyâ tapangghi kalabân lakèna. Polè jhudhu sè samporna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sehingga aghâmana samporna, sehingga èbâdhâddhi orèng sè tekka hajhât è dhunnya sampè' akhèrat. Mantan sè kaduwâ nè, antara Ustazah Uswatun Hasanah kalabân rakana Muhammad Soleh, mandhâr èbâdhâddhi jhudhuwân dhunnya akhèrat. Amin. Hadirin, Ustazah Uswatun Hasanah nèka termasuk orèng binè' sè tekka hajhât karena ollè lakè orèng lakè' soleh. Oke. Wè, compo' bâgiyân nè' binè' nèka sampè' soro, "Sènga', yâ, mon nyarè lakè' nyarè sè soleh." Soleh. Nyarè sè soleh, nyarè sè soleh. Alhamdulillah, teppa' ka sè soleh. Alhamdulillah, sè nga' nyaman, sè nga' cè' obâ Holil, ghuna-ghuna. Mandhâr solèya ka atèna. Sè binè' uswatun hasanah, uswah, conto hasanah sè bhâghus, dhâddhi conto ka ana' potona sè bhâghus budiyân. Amin. Amin. Mon embu' bhâghus, ana' pagghun bhâghus. Jhâ' salaghi ana' mon ana'na lebur maèn game, embu' nga-TikTok-an ka embu'. Bener. Jhâ' tokar bân lakèna, abu TikTok. Wanita mana pasti tak tahan apabila suami itu jenaka. Adâ' ku ngatokar polè, TikTok polè. Bagai diremas-remas, sakitnya hati. Adâ' ku ngatokar polè, upload status, "Aku bertahan demi anak-anak." Bukan demi enak-enak, ya, dong? Du'aaghi. Sè kaduwâ, mandhâr èbâdhi jhudhu sampè' ka akhèrat. Amin. Amin. Bân du'aaghi. Sè kaduwâ, bi' Allah mandhâr dhuli ètalè'è kalabân ana'. Amin. Ba' uswatun hasanah, mandhâr bânnya' katoronanna. Karna dhâbuna Imam Ghazali ghellâ', orèng akabin nèka tojjhuna li baqa'i naslil anam, untuk ajâgâ katoronan ma'lè ta' pegghâ', mandhâr dhuli andi' pottra. Amin. Ba' uswatun hasanah mandhâr dhuli andi' ana'. Amin. Ba' uswatun hasanah mandhâr bânnya' pottrana. Amin. Ba' uswatun hasanah bân taon mandhâr rembi'â. Bân taon. Ta' rèng mangkèn. Bân taon. Mungkin kan jawaban. Orèng lambâ' ghu ta' bân taon rembi'. Èngghi, kan? Ta' kèng mangkèn, bilang sakejjhâ' maso' kabbhi, sakejjhâ' maso' kabbhi. Mon lambâ' kan maso' kabbhi, ro. Lambâ' tadâ' bidan, Bu. Kèng bân taon rembi' ta' kèra-pèkkèran. Mangkèn korang napa ghulâ bân sampèyan? Bâdâ obat pendorong, bâdâ bidan, bâdâ rumah bersalin, ghi. Bâdâ buka èttung, bâdâ buka duwâ', bâdâ buka tello' mangkèn. Lambâ' èbukka' dhibi' dâri abâ'. Lha kan èngghi. Ma' tako' mangkèn, jhâ' lambâ' bhâi ta' tako'. Dina mangkèn embi' bân taon, sè pentèng lahèr ghâmpang, amin. Amin. Sè pentèng embung sehat, amin. Sè pentèng ana'na salamet, amin. Ta' napa bân taon la bân taon, bukor ghâmpang lo' apa. Amin. Amin. Ghâmpang, amin. Kaulâ toman mangghi Facebook nèka, è Afrika bâdâ rèng binè' andi' ana' 46. Dan itu dinobatkan perempuan tersubur di dunia. 46, Bu. Kaulâ mèkkèr, mon la 46 jhâ' ta' osa ajheng, asli penganto. Kan kocèng. Kocèng kok. Bânnè kocèng, Bu. Ollèna kacong kocèng. Dhâddhi, mandhâr mantan sè kaduwâ nèka bi' Allah dhuli èparèngè pottra. Èngghi? Bân mandhâr èparèngè rezeki sè ghâmpang, sè lancar, sè barokah. Bân mandhâr bânnè coma dhâddhi jhudhuwân è dhunnya, tapè sampè' ka sowarghâ ta' asapè-sapè polè. Amin. Pagghun dhâddhi lakè binè. Amin. Bân tuan rumah mangkèn sabâ dhâggi' acara bânnya' biayana, Ka'. Yâ, katerop-katerop sè larang mon nga' nèka neng-oneng mantan. Ta' padâ bân acara haul, ro. Karna ka'dinto untuk ibadah mangkèn, mandhâr Bapa' èghântè'è kalabân ghântè sè langkong sampè'. Tatangghâ sè hadir molaè bâdâ Isya' budhu sampèyan. Èngghi, kan? Sè cè'-dântè'an, komai, komai, komai. Oh, iyâ, ana', iyâ, nè, kènè'. Sapa sè ngoca'na kènè', kènè'? Makènè'-kènè' jherrâ, Bu. Maksudnya sehat, iyâ. Makènè'-kènè' mon jherrâ. Madhurâ jâ mon lèca. Kalangkong soro mulai kaca. Ada butuh pangajhi naon dia, dia. Madhurâ jâ mon lèca. Maksudnya, udah ini kan sehat, ini gini, gini. Saya itu maksud, Bu. Bu, udah tolong, Pak. Ini semua lihat. Cek, Keng, cek boleh, Keng. Apa sih tambah? Tambah lagu. Tambah lagu. Tambah lagu India, Keng. India. India. Iyâ. Billè kèyaè. Sarsèbu, sarsèbu, dirè, dirè. Saomor-omor bhuru satèya bhâdhi ngaceramah, toro' dhi bâbâ sè ceramah. Padâ pa' karè ngapel bâbâna, iyâ. Nèka ta' teppa' kènèng bâlât kakè, yu. Eh, engko' rè ustad. Nèka rèng bulâ ustad. Oh, ceramah soro India, India. Iyâ, itu mojâ pernah kena Shah Rukh Khan sih. Ikan ganteng kali dâ' iyâ, iyâ. Oh, wis, simpulaghi, nah. Ki, simpulaghi. Ini kan preman ini cuma dia udah online, nah. Mending kalau apa, kan? Jadi ngaji, ibu dina boleh simpulaghi, nah. Mandhâr dhâddhiyâ ilmu sè bhâdhân. Amin. Sapora. Kaulâ bânnè entara aghâjâ', tapè kèng mon ta' aghâjâ', sampèyan kan nganto, Bu. Nganto. Jadi, khudz ma shafa wa da' ma kadar, bâ' jhubâ'na nèka buwâghi. Bâ' jhubâ'na buwâng, cè' beccè'è, kènga'è. Jadi, rèk sampèyan dâpa' ka bengkona mon bi' lakè tanya'aghi, "Apa, Lè'?" Buwâng. Apaan, Lè'? Lha, jhâ' kaloppaè kabbhi. Bersitung, bersitung, kènga'è, kènga'è. Apa yang pesan? Sapa sè ngoca' apa yang pesan? Empèyan niat entara ngajhi, napa niat entara kemmè dan lari? Apa yang pesan ka ada? Perhatikan, perhatikan. Simpulaghi, nah, simpulaghi, nah. Pas marè, ya. Ini lagi. Aja. Apa ibu kiambu? Iyâ, mon sè bâbâ, ya, atasnya ku ta' lesso, ya. Apa? Lecak, iyâ kan abit, Bu, pun, Pak. Mangkèn, Kè. Cè' mari, Ki, buru, Kak. Pak Abidan. Orang abit. Pak, cè' bener bentang di Pak Abidan. Bânnè kaulâ mon acara macam ni binè Pak Abidan, Kak, Ibu malah. Aduh, bentang di. Pak Abidan. Ayo, mara, Bu, kenapa, Bu? Ayo, kok ada cukup mikir. Wis, jadi, "Idza tazawwajal 'abdu faqad istakmala nisfad din." Kèngèn, orèng nèka mon akabin masamporna saparo aghâma. Dhâddhi Ustadz Soleh, aghâmana mangkèn saparo samporna. Ustadzah Uswatun Hasanah, aghâmana ka'dinto ampon samporna. Ma' bisa saparo è dhâlem aghâma nilai orèng akabin, mè' cè' rajâna, èngghi ca'èpon ulama, polana sè mabudhu ka aghâma nèka duwâ', hadirin. Sè partama urusan tabu', urusan dhunnya, sè nomer duwâ' è bâbâna tabu', urusan syahwat. Pastè duwâ' nèka sè marosak aghâma. Mangkana mon orèng nèka ampon abinè, urusan syahwat ampon lastarè. Karena ampon bâdâ sè halal. Maka untuk samporna aghâma secara kafah, secara samporna, "Falyattaqillaha fi nisfil baqi," tatako' ka Allah. Ibadah ka Allah, jauhi parkara haram. Mon la alakè abinè pas tako' ka Allah, parkara haram èjauhi, berarti aghâmana sampèyan ampon samporna. Mon la aghâmana sampèyan ampon samporna, ta' kèra burung sampèyan sadhâjâ ka'dinto bhâkal dhâddhi ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Dhâddhi sowarana ampon kena. Hah? Korang. Ujang pon. Nom jai, nak. Oh, iro tambai du'a, Bu. Èpakon pas tutup. Asline ghulâ compo' ta' toman nutup, tokang bukka' ngedhok. Pangajian, pangajian maksudda. Ghulâ è roma mon pangajian tokang bukka' bân Fatihah, toman nutupan bau, bang pentong bân di. Pak keringat lima. Dhâddhi, torè tutup, makna pangajiân mangkèn nèka barokah. Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ألف بين العروسين. اللهم ألف بين أستاذة أسوة حسنة وزوجها أستاذ محمد صالح. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم وحواء، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا إبراهيم وسارة، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا يوسف وزليخا، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد وخديجة الكبرى، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه وفاطمة الزهراء، وارزقهما أولادا مباركين، وارزقهما أولادا صالحين، وارزقهما رزقا حلالا واسعا مباركا كثيرا بغير تعب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyo'on sapora, Bu, sampèyan ghâjâ' bâgiyân lagi. Bu, nè', sapora, Ki. Ka', kalangkong, Yai, sapora. Semoga sè bâdâ pa' ghi' buru bâdâ manfaat lagi. Dan semangat kaulâ bân ajunan. Sè haram torè ambuwi, sè haram torè nyarè sè halal, torè alakè, torè abinè. Padâ bâdâ ridhona Allah, padâ samporna aghâma kaulâ bân ajunan. Dan sè kedua. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.